Almaka, қазір эксперимент Мадиярды зарлым отырғыздық. Көреміз. Жетіген деген ауылдамыз, Нұрка. Бас, тормоз бас до конца. И тоқ-тоқ-тоқ, бірінші тормоз бас до конца. Мен бас тоқайдан ая. Так, ага, мына мен бас, тормоз до конца бас. Басыңдар? Так, бұл тормоз жібере сал. Бұл тоқ-тоқ. Газды ақыр, бас ақыр, бас чуть-чуть қана. И тоқ-тоқ, тиш. Так, тоқ-тоқ. Стоп. Басмай қой газды вообще, осы жүріш. Так, қалай Мадияр? Нормально ма? Чуть-чуть машина. А, машина келеді екен. Жүре бер. Өзі бірінші рет айдап келе жатыр мына бала. Алдияр айдайын ба десеңіз, алдияр айдайсың ба алда? Давай. Қазір бәріміз кезек-кезек айдаймыз. Так, баспа, баспа. Штеке баспа. Так, молодец. Молодец. Тормоз бас көш. Иә, тормоз бас көш, ақындап тормоз бас көш. Аварияны жақ қой. Қазір алды Мадияр жынбай деп отыр ғой машинаны. А? Апа сені. Можно чуть-чуть кішкене газ бос. Қара жол. Жол қара. Кішкене, кішкене бос, қатты бос. Кішкене бос. Қара бос. Бас, чуть-чуть бос. Молодец. Аяғы. Самое главное, сосалықтамау керек. Тормоз бен газды шатастырмау керек. Это самая главная ошибка. Дамир жас қолайсыз деген адамдар толықтан аттар. Мына әкеден балаға мұра болып келетін нәрсе, бізді кезімізде әкеміз өстіп үйреткен. Біз де енді балаларымыз ақта болса үйретіп береміз. Мына қайда соңға бұрасыз. Так, молодец, осылай бұра. Ха. Все. Тормоз бас ақындар. Тоқтат, до конца тоқтасын. Вот. Мадияр, Алдияр, сен дайынсың ба? Так, тормозды бастың ба? Так, енді скорысқа саламыз. Міне, бас, скорысқа тыға қой. Аха, вот, молодец. Ақырын жібер қарай, жолға қарай. Газды баспай қой, просто жүре бер. Аха, жолға қарай бер болды. Өзі жүреді көрін бе? Газды тока бастасында трассаға бір-екеге шыққан кезде А так мы везем к шмине жить. Рулинг садр что. Алдияр на этот полет там город уже да. Давай, Мадияр, а он надо? Какое чувство, скажи мне. Джигиче, скажи, какое чувство? Ой, как будто газ вообще. Тормоз. Тормоз, тормоз, тормоз. Так. Вау, шкина, хат тормоз. Хохал, ма? Алды че, болады, да, ақында бірінші рет үйреніп жатқан кезде ақырын-ақырын болады. Тормозды бірақ ақырын плавно басу керек, жаңа Мадияр тоқтады ғой, сол сияқты. Мадияр Дамирге ұқсайды негізі, техникаға икемі бар. Алдияр мен сияқты кішкене техникаға икемі жоқ. Бірақ ақырын-ақырын үйренеді солай. Да? Мамасын да солай үйреттік қой. Мамасын бірінші рет үйдім мен есіне шығам. Потом бірақ арасында хайвей болып кететін, соң кейін инструктор жолдағанбыз. Да? Да. Может это? Ой, бай. Тормоз, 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 тормоз. Тормоз, алма, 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 тормоз, бас, тормоз. Алдияр, қалай екен? Прекрати, клиент жоқ қой бізде. Браттарың қалай еді, машинаны? Алдияр жынды айтады. Алдияр жынды айтады ма? Тестеді. Серкілет жүрін ол. Құлақ қалдың ба? Мен мұнажым, мұнажым, атвай мұнажым. Соғып алдың ба? Ой, бұл.